Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nita Rolita dari kelas 2 BIPA Lembang. Nomor induk mahasiswa 0601 1382 126066. Program studi Pendidikan Bahasa Inggris, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Universitas Sriwijaya, Palembang, Sumatera Selatan, Indonesia. Pada kesempatan kali ini saya akan melakukan storytelling bilingual, yaitu dua bahasa, bahasa Inggris dan bahasa Indonesia, yang berjudul Singa dan Tikus. Sebagai bentuk tugas akhir mata kuliah Bahasa Indonesia, dosen pengampu Bunda Armilia Sari, SPD MPD. Once upon a time, there lived a lion who ruled the forest. One day, after eating, the lion fell asleep under a tree. A little mouse saw him and thought it would be fun to flee on him. He began running up and down the sleeping lion. He ran up his tail and slid down the tail. Pada suatu hari, hiduplah seekor singa yang menguasai hutan. Suatu hari, setelah makan, si singa tertidur di bawah suatu pohon. Seekor tikus kecil melihatnya dan berpikir akan menyenangkan untuk bermain di atasnya. Dia mulai berlari naik turun di atas singa yang sedang tertidur. Ia berlari menaiki ekornya dan meluncur menuruni ekornya. And then the lion woke up and really with a loud roar. He grabbed the mouse with his hard paw. The mouse tried to run but couldn't escape. The lion opened his big jaws to swallow him. The mouse was very scared. Lalu si singa terbangun dengan marah sambil mengaum, "Rawr!" Dia menangkap tikus dengan cakarnya yang besar. Si tikus berusaha lari tapi gagal. And then si singa membuka mulut yang besar untuk menelannya. Si tikus sangat ketakutan. And then the mouse said, "Oh king, I'm very scared. Please don't eat me. Forgive me this time. Please let me go. I shall never forget, and maybe one day I can help you." And lalu si tikus berkata, "Wahai raja, saya sangat takut. Tolong jangan makan saya. Maafkan saya kali ini. Tolong lepaskan saya. Saya tidak akan pernah melupakannya. Mungkin saya akan membantumu suatu hari nanti." And then the lion was like, "Ha ha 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 ha! What can you do with this little body of yours?" Si singa berkata, "Ha ha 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 ha! Apa yang kamu lakukan dengan badan kecilmu ini, tikus?" And then finally the lion let go of the mouse. The lion was so amused by the idea of the mouse being able to help him that he lifted up his paw and let him go. Akhirnya si singa membukakan cakarnya dan melepaskan si tikus. Si singa sangat takjub membayangkan si tikus dapat membantunya hingga dia membuka cakarnya dan membiarkan tikusnya pergi. And then the mouse said, "Thank you, king. I will never forget your kindness." Si tikus berkata, "Terima kasih raja, aku tidak akan melupakan kebaikanmu." Akhirnya si tikus bebas. So the lion said that, "You are lucky, my friend, that I just eaten. Now go back, don't mess with me again, or I will make a meal of you." Rawr!
Si singa berkata, "Kamu beruntung tidak kumakan, dan aku melepaskanmu. Sekarang pergilah dan jangan ganggu aku lagi. Kalau tidak, aku akan makanmu." Roar! A few days later, the lion was roaming the jungle. The hunter set the trap to catch the lion. The hunters hid behind the tree, waiting for the lion approach the trap. Beberapa hari kemudian, si singa sedang menjelajahi hutan. Pemburu memasang perangkap untuk menangkap si singa. Para pemburu bersembunyi di belakang pohon menunggu singa yang mendekati perangkapnya. As the lion did, the hunter pulled the rope and caught him in the net. The lion started to roar loudly and tried to escape, but the hunter fastened the net. Ketika singa mendekat, para pemburu menarik talinya dan menangkapnya di jaring. Si singa mulai mengaum keras, roar, berusaha lari, tetapi para pemburu mengencangkan jaringnya. And then the hunter went back to the village to bring a cart to transport the lion. The lion was still roar loudly. All the animals, including the mouse, hear the roar. Mereka kembali ke desa. Si pemburu mengambil gerobak untuk mengangkut si singa. Si singa masih mengaum keras. Roar. Semua hewan termasuk tikus mendengar raungannya. Roar. And then the mouse said, "The king is in trouble. I must return the favor." Sang raja ada dalam masalah. Aku harus membalas budi. And then the mouse soon reached the lion. Si tikus segera menghampiri si singa. And then the mouse said, "Don't worry, my king. I will set you free." He climbed up the trap and used his sharp little teeth to bite through the ropes. Si tikus memanjat perangkap si singa dan menggunakan gigi kecilnya yang tajam untuk memotong tali tersebut. Finally, he freed the lion from the trap. The lion realized that even a little mouse could be of great help. Akhirnya, ia membebaskan si singa dari perangkap. Si singa menyadari bahwa seekor tikus kecil bisa sangat membantu. And then the lion said that, "Thank you, mouse. I will never bother you again. Live happily in my forest. You saved the king's lives. Now you are the prince of this jungle." Lalu si singa berkata kepada tikus, "Terima kasih tikus, aku tidak akan pernah mengganggumu lagi. Hiduplah dengan bahagia di hutanku. Kamu menyelamatkan hidup raja. Sekarang kamu adalah pangeran hutan ini." And then the mouse said that, "Thank you, king. Bye. See you soon." Terima kasih raja, sampai ketemu lagi. And then the lion said that, "Oh, what are you doing? Don't you want to play on me and slide down my tail?" Kemana kamu pergi, tikus? Apa kamu tidak ingin bermain dan meluncur menuruni ekorku lagi?
So the mouse started jumping on him back and sliding down his tail. Si tikus mulai melompat di punggungnya dan meluncur menuruni ekornya. And then the mouse said that, "Yay! Ha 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 ha! Hoo hee!" After a while, the hunter came back with a big car to carry the lion. The lion and the mouse saw them and started running toward them. The lion gave a big roar. Roar! Beberapa saat kemudian, pemburu kembali dengan gerobak yang besar untuk mengangkut si singa. Si singa dan tikus melihat mereka lalu berlari menuju mereka. Si singa mengaum keras. Roar! So the hunters were terrified and ran away back to the village. Para pemburu ketakutan berlari kembali ke desa. Hahaha. The lion and the mouse, they become best friends forever. So, guys, the moral of the fairy tale entitled "The Lion and the Mouse" in the first one is don't understand or look down on other people. It could be that the person has advantage that we don't have, and maybe one day we will need them. And the second one is the good we do will definitely bear fruit with other goodness. Simply the kindness will be rewarded with kindness. Jadi, pesan moral dari cerita dongeng yang berjudul Singa dan Tikus ini yaitu yang pertama, tidak boleh menganggap remeh atau rendah orang lain. Bisa jadi orang tersebut memiliki kelebihan yang tidak kita miliki, dan bisa jadi suatu saat kita akan membutuhkannya. Kebaikan yang kita lakukan pasti akan berbuah dengan kebaikan yang lainnya. Sederhananya, kebaikan akan dibalas kebaikan. Baiklah, terima kasih. Cukup di sini saja pertemuan kita. Terima kasih atas kesempatannya dan telah menonton video saya. Saya ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.